Saya mau mancing dulu sore ini. Ada juga bapak-bapak yang mancing. Jadi sebelum kita berangkat, ini kapal yang kita tumpangi jam 8 malam, baru kita ke Ambon. Jadi sebentar ya. Ya. Jadi saya mau mancing dulu, ikuti. Nanti beta yang pasang umpang. Ikannya banyak. Iya. Mana tasi mana yang beta boleh pinjam? Ini si bapak bagaimana? Beta tau pasang, nanti beta yang pasang. Kaka pegang beta. Hei, anjing, anjing. Seng apa-apa, pegang seng. Amis ini su resiko ini, su resiko. Di YouTube barang. Oke guys, biasanya aku kalau mancing itu pakai itu yang warna hitam. Jadi ini cara pasang umpannya kayak gini, guys. Cara pasang ini pakai pang mumat. Oke, ikuti saya terus ya, lihat ya. Jadi masing-masing dengan dia punya cara. Kalau saya mancing ini mana, mana ke sini nih. Begitu aja, pegang di ujungnya begitu. Ini sih pakai lomba. Nanti naik. Jadi sampai di dalam air. Jadi saya juga sudah terbiasa mancing. Ih. Pindah dia, pindah. Barang beta su pernah lia ikan. Pindah, kau pindah. Awas, awas, awas. Itu om punya. Dia pindah situ, dia pindah, pindah, pindah jauh-jauh sana. Mama kalah, mama kalah. Oh, seng, beta biasa pake lot. Kalau ini seng pake lot, iya, barang pake buang-buang. Baru beta dapa lia. Umpan yang terlalu besar kapa? Cuma kecil-kecil saja. Su pake ose kertas boleh, mangael, baru ose kas pegang dia, ini ikang. Ya, selesai. Barang akang pung itu samua. Ambil dolo, eh. Ambil dolo, ambil dolo. Gila, eh. Jadi ambil dolo. Seng ika akang ko. Ika boleh di sini boleh. Bagaimana orang mau nonton beta di YouTube? Jadi orang tua bapikir bahwa tadi itu panjang, padahal kasih dia. Dapat, toh? Dapat. Amar ini. Coba Om pake tas di sana boleh? Mana? Di sana kan pake dapur lot. Pake dapur. Pake ini kan? Iya. Iya. Sorong ke sana, sorong, sorong. Saya geser, geser, geser. Tapi jangan lupa nonton ya. Mana, mana tasinya nih? Ada beta pung lagu-lagu lai di situ, jadi jangan lupa nonton beta pung lagu-lagu, eh. Ih, langsung beta buang samua, om pung jatuh tapukul, eh. Belum bermusuh. Eh, jangan jatuh lagi. Ikan musuh-musuh panci boleh kapa itu? Ada orang yang nonton ka seng? Ada, 11. 11, ya. Bicara. Bicara, Kang. Masih bicara, Kang. Halo, guys. Aduh, ini mata kail memang betul, eh. Tutorial cara pasang umpan. Iya. Dia, dia pindah dia. Pindah di bawah, le. Ini ikan. Oh, jangan pindah. Ladimang, beta tako ladimang, ladimang. Ah, beta HP jatuh. Yang HP jatuh bali baru tuh. Rizky. Belum dapa bayar. Oke, selamat sore, guys. Jangan lupa subscribe, ya. Dia masih pasang yang umpan par, apa, umpan kecil-kecil sa. Ada ikan, ada ikan, saya ada dapat lihat ikan. Saya juga mau beli, mau mancing. Eh, sapa yang kamu-kamu itu ekstra kerja lagi, kan? Inte. Kau di Ambon, eh? Hah? Kau di Ambon. Saya lihat bapak sebelah ini ada apa? Coba bicara-bicara, kang. Oh, umpan basar. Kecil boleh supaya dong langsung tenang. Lego, lego, lego jauh ke sana. Oke guys, ini kenapa aku tahu mancing? Karena dulu mantanku itu kalau dia pulang weekend, dia selalu bawa aku pergi mancing. Jadi, akhirnya aku suka mancing sampai sekarang. Kalau aku udah mancing kayak gini, enak. Dan ini hasilnya. Nih, pegang ke papa. Ih, sadap, ih. Ini hasilnya ibu ini. Ih, dia bergerak. Kalau kita lagi galau-galau, guys, kita mancing tuh rasa enak banget. Betul, Mat? Betul, Bang Abang, toh? Betul. Betul, betul, dari tadi, betul. Enaknya pada saat tadi saya lego dengan tas itu. Saya juga tahu mancing, cuma kenapa ikan ini dia seng makan beta pung tali, umpan ni. Salahnya di mana sebenarnya? Kayaknya itu belum tahu dia punya nama jembatan. Sudah 5 tahun ini saya. Oh, abang. Tega banget sih. Sabar, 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 abang e, jang mara e. Abang bila perlu kalau ada tasi, kalau ada tasi lai, taruh HP saja katong mancing. Iya. Jang tidur di pikiran, mau jatuh ke bawah. Berapa yang nonton, Abang? 21. Dia turun naik. Tadi 40. Wih. Hai! Wih, abang nih, bikin apa mari? Kalau pakai lot boleh, beta biasa pakai lot. Ini kesalahan di mana sih? Umpan. Umpannya besar ya? Kasih kecil saja. Kering. Wah, kering. Pakai umpan yang putih. Ini putih. Coba beta kasih yang umpan kecil. Dea. Kalau ini paling kecil sekali ya. Coba ada mata kali satu lai ka abang nih. Bikin dua rangke. Seng, par abang lai to. Eh, abang, kau stop sudah. Tarik-tarik tarus beta sampe su bagini-bagini. Eh, tutup pintu sabalah itu. Abang, ada beta pung lagu di situ, abang. Lagu? Nonton, like, subscribe. Eh, terlepas. Terlepas ya, apa nih? Apa di atas baru? Halo, guys, aduh, belum, ini masih. Belum rezeki. Iya, belum, belum, belum. Sabar, sabar. Makanya tadi abang lia beta pung di atas angkasa kapa? Akang su kanal aer baru. Su malam to? Wih, Pak. Ini coba lari. Hah? Apa, box? Damar. Abang Jomare, sekali lagi. Lagi. Dapat, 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 dapat. Habis. Ih, ikannya udah besar. Ikannya udah besar. Ikan mancing, so. Satu ekor ikan mancing, 10 ekor di pasar, katong beli dia pung rasa sama. Sama. Halo guys, welcome back Mancing Mania. Iya, iya. Bersama Ibu Guru. Salah. Salah. Nih. Bicara, bicara dong. Bicara, oi. Bye bye, bye bye. Bye bye. Mana se pung tas, mana? Seng loko lai, seng. Seng loko lai. Kas loko to. Kalo tas ini memang katong salah ini to, apa hilang ini? Jadi sulit. Halo guys, sore ini kita cari hiburan mancing ya. Bersama bapak-bapak TKBM. Jangan lupa like dan subscribe ya. Bapak-bapak juga jangan lupa nonton di YouTube Ona Kainama. Judul lagunya Jang Se Buang Muka. Kenapa ikan seng makan lai, Kak? Belum ada tidur. Pake lot boleh, ada dia pung samandar. Baronang, baronang. Kalo ibu mo pake, beta pasang. Mana lot? Lot dari sini. Ada lot? Ada. Sabar, sabar, dia belum berangkat. Pelan-pelan. Belum berangkat, guys. Pake lading boleh nih. Lagi mancing, mancing. Separlente. Ratu Riandika. Absen, Bang. Ini kapal apa yang di samping? Tongkang. Takut, takut. Tong pi cuci tangan di mesin. Eh, itu kuat tuh, nih. Oh, iya, iya. Sabun sadiki dong. Terima kasih, Daken. Ya udah. Kenapa mengair? Dia su mo pulang, dia mo pulang sudah magrib. Kenapa kah? Oh, beta emosi kalo begini, Kak. Abang, tadi bilang lebih tertarik ke. Halo. Iya, aduh, sadap. Ada orang berapa itu? Dia su 11. 11. Naik apa ini? Besok, Bang, besok. Besok puasa. Oh, ada yang nanya? Ah, iya. Ini kita mancing buat buka puasa besok, guys. Puasa besok. Untuk sahur sebentar ini. Iya, sebentar ini. Jadi sebentar ya, aku nyari ikan dulu. Halo, abangku. Banyak. Beli ka seng? 100, ah? Hah? Su cukup ini? Banya ini. Kalo di pasar seng dapa. Seng dapa ikan begini. Seng dapa ikan begini. Ikan begini langka. Langka. Jadi kalo mo ambil, ambil sudah. Jang sadiki lai orang borong akang. Di Namrole, Bang. Abang siap box? Namrole, Namrole. Ah. Bawa box yang kecil saja. Namrole, Buru Selatan. Jackpot. Sabarang. Abang barapa? Sini dulu. Woi. Ayo. Sudah apa? Sudah apa? Lepas tuh. Bentar, guys. Bentar ya. Kecil ini kira-kira dia makan atau tidak? Tadi dia sudah makan, guys, umpanku, tapi lagi kita ganti lagi, sudah dua kali gagal, guys. Berpindah, berpindah. Iya. Oke, buat yang punya tasi, sudah kasih. sayang, oh. Ini barang biasa, biasa, biasa lain. Beta lia beta tas di lao. Ini kalau mabo sadiki, ya, itu dia bicara banya itu. Inilah dia. Ini kalau mabo baru pegang HP ini mantap ini. Saya belum dapat, guys. Ayo, ayo, buktikan. Au, abang. Terlepas. Suara. Suara, suara. Berapa kali, ya? Iya. Oh, beta mo tanya antua ini. Apa? Kita besok di mana lai? Ini sial, kan? Ini lah. Saya dong. Masih boleh? Ini apa barang? Oh, di YouTube. Tadi ambil dia banyak ka seng? Seng. Seng. Orang badan telanjang juga. Siap, Kak, eh? Bisa. Hah? Kita gantung kan dia apa? Dapa lai? Parah, Bang. Ada antua pung lagu itu, putar akang langsung antua pung lagu. Ada beta lagu. Iyo, putar akang langsung. Saya tau konten itu. Nona. Ya, beta lagu sendiri, cipta dan sendiri ada. Terus cari. Yang Se Buang Muka. Banyak orang nonton lah, eh. Cari boleh sampe 700. Kayaknya sore ini, guys, jadi ikannya. Belum ini? Sini, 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 saya tarik. Iya, guys. Terlepas. Oh, yang besar. Besar. Jam berapa ini, kang? Akang tar mau bukas nae ini. Putar lagu. Coba putar lagu. Pasang hotspot boleh, abang buka hotspot di situ to. Hotspot. Hotspot. Oke. Sudah? Sudah. Jang main curang begitu. Jang main curang begitu. Pegang dong. Gimana? Ini lagu, Bang. Ibu, ini dia dapat, diambil apa tidak? Ya, oke guys, sore hari ini kita sudah, oke, aku off dulu karena ini udah telat ya, kita mau balik lagi. Dia pindah-pindah tidak boleh, anak kecil.